studio yaito ya Ndizi Television natwatikire ko tebe ko uwaga kite emambia nigo hikirabo nigatore ase egatokyo waka aigatokyo liye kubara akikura chia constituency ya Nyaribari chache imeskuru ya abamura ya Kisi nene tubatikira ko batugwaka ekambiga igakurwa ange ensa mo igona koene kenga tonyera ko batu semena kumanya mange aya nalyo ko baga kokorekana kurwa kinsemo inyura abuigo ebitu ebinge bigwaka kikorenga benyara ko biko igoro kinsa ikomi na ibere echemambia nena se county ya Kisii abarali hapa rali baito ni banyara ko abuigo bagotarira kinsemo na koene kenga banyara ko agotote bialia nyare ko bagwateka chikorango cyanya ko bakibwa ase enchira yoboitongo enchira yobororo ne chilaini cyanya ko bachikorokana cintambe cinsa cyamambia nabo igokera cinsa cyamugasoni gatwaje tubanyora nga abaki chikora banyare ko bagokea akogenda gwikera cinsa ikomi ina nemo igachi abono mogoroba ase bitwe binge bigwaka chikora banyara ko abi igosie ko nabo igo okoene kyanga ogochaka ko bari wagwe chikura korwa ase polling station chenyara ko bakigo chaka maigatu yebitwe byo byanyara ko abigosie ko nyora igase polling atwatika ko tebya ne skuru yo muri ya Kisii sebono egetwe kigo tumekabuna egetukelia anene gego jumuisha chikura korwa ase chikos korwa ase polling station anene ase constituency ya Nyaribari chache nyora atwatebrenga Kisii school no ere tallying center anene ye constituency ya Nyaribari chache tutika ko hotebe boigo constituency ye nigo ebwate chi ward ange isano ne moiga lati yabo tubate ward area ya Bobaracho iyo ebwata baki chikura egwetanya chiribu ikomi na isano nemo yego patikana no mubaroli nalite ko bago kubekwa nene asoma ko chiribere na ikomi na isano na ibere na boigo tubate ward ya Kisii Central iyo ya bwate chikura gwetanya chiribu emerongo ebere ene mona boigo tubate ward ya Keumbu iyo ya bwate chikura gwetanya chiribu isano na isatu asoma ko chiribu ibere na ikomi chiribu ibere na ikomi na isano na ibere tubate boigo ward ya Kiogoro iyo oikera omubaro iyo nyarata ko bakorwa umwaka chiribu ibere na ikomi na isano na ibere igo ya bwate chikura gwetanya chiribu isano na isato ebigonto bwate ward ya Ibeno iyo ya bwate chikura gwetanya chiribu ikomi inemo nabigo ward ya Birongo iyo ya bwate chikura gwetanya chiribu ikomi ngati ward echigotoka ase constituency ya Nyaribari chache nabigo ekerogo ekekia obrai gosebo bunge ase constituency ya nigo kianyara ko ba agego tuara anene abarwanere gwetanya batano na batatu abuna barabanyara ko bagotema irinde banyara ko bakonyera
sayamo timete guseno ungewete kuruga gwase studio ninda no kusemelia Gemano osana umrai atembano are amana intugiga ndoche kwanyira ko koremeria gwikira chinse chindoche chikariretie ange chinsa saa sita igacha abono batukokero kende inaki ayari tukulia golia renge nandikira kwanyira ko bogotarira ebitu aho kwenekianga obochori mbogendete no nyala ko bagotabi inge samari inaya kwanyira ko bogokora Biemo sana nje Richard Atemba tukubuli kiroke bo seneta wa Kisii County roli tukuliang'ete mapema karona ke kurase polling station ya Nyangowa na nsabonjoka nebituo gweta koranga na kyo bochori bogendrete ona enda naria tuaete bituo ebinge lakini kuna narora engakiye ise kunyirigere lineri yo mwaka wechiri 2017 na bona iga narora ngeta vote nero enene sana ebi chimashini chitoko kanki games kits kona ranga lero nchia kole meremo nchibe etibu na lirichia vote 2017 ekaro chiale okuba kuba lero naranga bitue binge naenda nchia kole meremo nonyerenda abantu baitu bakorera chigasi mono bakamangera achire byara bago chikobeka mbali koro rugwango lakini naro abande kero bali gusibine spirit na kwenda kumule byara byasoma igo chimashini nchia kole meremo je nainde ningo getenga mangana ya yemanyo register ngialinge gento kiali cyo tokonya ekora kwa konya no mbali bato nyorete kale bagwake kura nainde mbayo so kimskiti njakora nainde naranga IBC njalinge tayari no bochorio ekero ngurigere nenga kiyaetire ono okobara na kundo chenga gokwira kwairire chinga kira kini rende ntini maitenge bitumba genda tekobara bono bitorega ige tallying center I hope nga wango igamba nsego totebi ngana ki esabu ya hakirwe lakini gonta toteba ngo bochori njera bwalenge na inde naike bituo binde kero byali kuiguru kero kyali kuiguru ekiane na inde nalenge binde kero bigosieka na bonaranga chinza njia bwatiwa igo tinte bana boko anya abantu bale baseri kunabake abande bale kubukuru ebyara naro mwali bako bakebicha bakolenjera gete bale okora mwali bakekura so gonta toteba nga buyanara amangana agenda nonya abantu baitulinda abakenya buna bali bakurunga last minute nga baboje kero chinsa chiaherire naro munege tukia mubweko na gesicho naro abantu bagosiekererwa eko era bacha gwetani saa 11 eyibone njeriyo mukenya lakini bali bacha bakekura naro ranga owakimbwale ngorro abintu buna bikonya kogenda gongonya kwegena ngamangana ali agent gonya kuvurukania bangi nabagotuga ali akero mungina achirata ito wakera tembe kura wanyoro iritibo bwakero mondo mongao kelina kinkosira ngesire gaide ngesire gujumotwa lakini generally narona Kenya yakinirage kubwana muna yalengo mwaka 2017 ya sogo chorio orengana labda ne kiombe kyo bachori ne chimbe IBC ngo Kenya ko bage gotoena na tu orobotinga bali banyara ko bagwesokia anene ase obwaki bwechukura umubarobo nigore omokebuna omuraikero kinno nyara ko bago kumanya kisababu cyanyara ko bachikogera abantu bakebanyara ko bagwesokia asogo chorio narora kene bune bituo natira gutira ebinaenda naranga turnout oja kwa abantu wakachikura okwale gutalira around asense moya emiyemo yarenge 60 65 bose byarenge borongo nabokorana kwenda yarenge guchi 70 lakini nabokorana bochori yani abantu bacha wakachikura mbarenge inse akero kuligere no mwaka bwa 2017 timanye tinga abantu barosire wakekura abantu barolire nga bone kura na baka abarayi bakogenda obisimba liko bakorera kuna batagete usa abantu bande barujana na baenda gwaka na bataka ekureye yeroje se kogenda gochi egina kintaramanya lakini aro chinamba nchi yalengense
n'abantu baitu mbasiekererwa mogoro mugusibu nari usomo Kenya igari kumenya konyora na 11 yaitire kwanyonge vituo vya siekero lakini bantu budget una bagachireriria lakini inyorega ngo busieri uri obusie bantu bari kuragira neno mugusira tetaragira gukuma bono busio moko mwakuru eduka enchale gocha kwa nyumonto tere ngari oringi gochwa kere kule enchale kundi bantu bachandikite Kenya ni bwatogo komwa abantu bakoraranjara chifisi oroche tamwe kale kwa romo tienyo yomo na kwaru te fisi yomo tamwe eri na ne tamwe yendoro fisi obo komumbure Kenya so bo abantu beirana nite abantu beirana nite bebwatukite batete goteba ngari oringi karo igonto bwate bintu biria basongo barukuru kana underlying factors chikogera abantu batari goche gituo bake chikura abantu bande batagere kuri ne pigipigi bono bante banyora babwati besa nenjale ere nyumba abantu bande go batakeire bakore mangana gite ayo atari kunyarekana igonga ibintu kabire na bikogera nchenga gita abantu batacha gwaka chikura mwete na inde bono kuna tuanya kubori chikura mangana ayo gosera tugasonyoru bona karo chikurigereria uno muntu gago kuminga na kierega so okomumbore Kenya ebyo na manganande nenjera na into abaraye karo to kwa burayi butuku ebisa kaite na kikiagerira abakenya batari basoka bagekura ati ya alivo igotonyara kwa batuko njora ase igotyo konyora ngakero kende omwaki ekura timaito sono gusiri gototika ko batoko teba tachitu ko baga okora confirmation elia konyora ngana ba kwenda se getuo geta chugwa kere kura konyora ga gotebunga tara mpaka se getuo gete timaito so ko mundo ngonyara ko barora ase konyara ko gotara inarora amangana abere korengana na marieta se bituo engane yemo IPC ya leta ekara list ekareta marieta y'abantu bakabeka chinyasi ase polling station amarieta ali abantu bande kero bali gocha bali kurigereria marieta bakanyareta ali abondi abande bairana lakini abande nale kumbira nale kwatenga yaya kusema kweli ni biara yendo beke biara bitebe lakini abande baligereria karata rochirie togenda abande bajaliri babekire biara kwanyara biko batenga gituwe kitari kiao ende gituwe kikarase gete kone gento ntamanyiti abande nale kubori bale gotebanga igana ona bwaterete kura lakini anyore machine use system ko mutenga ayige tuo kya ngo tuogete tinda amanyanga ngo bwato bukorekana n'ibintu bibya Kims Kids naba IPC yale ko register iko usaba abantu bande bali go transfer lakini onyora na marieta onyo muntu utaide koruna Nairobi go chasegete onyora na taigete kubekwa nkaite ngekina ikiale kogera abantu bali gutwara bokongu nabarora muntu agotebiwa ngae bono egetuo ekikia otarinya mecheo yende getuo gekale gochirugura ari gosenkie menyinga bono nyari bali chache kwanyora ba muntu gotanga nje naenda baenda kuriri bantu megetuo gete so ntuma IPC tobete ichi etebenga okuburukana okongo ngokoreta mbali bali ko register abanyene chikura usena IPC anyene yabeka abantu buna batamanyete yamana sana omurai seneta atemba ase yago seneta nabo isaransa go kigali yake igo elinde kigima nyara koba atoko oteba naki agendreta kuruga ase egetaseni ekegia akisi high school bono nere gutumeka bunega tu anene igiko nyara koba ko enekia buna twanyare koba ato uko semi watwensi asobwamo impata muganiga ganande ase studio karibu sana imeya Andizi television igotore ayamase yamona bote tabiri tali yagondo chebone gachiza chachire ikarigireti ange saa sita iga saa saba ligireti bado ntrochenga emero berinege mase hole nyara koba gutotabiri tali yago uto update anene ngikigendreta insa Samarieta nguru kwa Nicholas Maranga kuronyali bali otori si tallying center iga constituency level ndo singa mangana karibu rusofa murembe nororo nande sikurambia chiakiru itanga timbia ya lingezi tukolia lero kwatugana ekyombe kali kya IBC gogote bangali tukolia lero abanyara ko bagwesokia ase obachori boni ngo banyara ko ba abantu abakemono timanyiti gose ebitu biri kwanyara ko bogotarera nombo yalengigo ase na tare bitu hospital saiga etana utia machiko kyake anene mono koranga estene mara abantu babucha register bakore constituency gite bone krichikora chiwa kwese bitu bigabinde mbari kuchibacha
egere nere kweranga foto tano hoteli yake patirindi bali ngesi kinyoru imbacha ande bakire kurabia no morenda constituency ya Nyaribari Church ngati constituency kiri kianda kirasi county ya Kisii na ndetwanyorenga ya Nyarakoba kumusane n'abarwaniriria bange bekerogo okia obobunge na wikirabo ni gantu gwate gwetania nge abarwaniriria batano na batatu abo bagende abo kerokende basogetie na kweneke ngabanyarakoba na baraba kurwanira ububwa uboraibwa constituency ya Nyaribari Church ngigosekere ikia Nyaribari Church Nyarakoba gegosokia na kuvutia abarwaniriria barabange anende mono na maite igasi ye serikali mukuru MP ne constituency ya Nyaribari Church aiga mono ekek ye serikali ko bashari n'abantu bonse ande mono konyoro muntu kirisi ko batigasi enge utakomukonya ekera gurubo gutaramukonya bado kwalengera nganchiraki nda konye muntu uyu kirisi ka next ekera gocha tonyaro konyara ekera ko budi ndiko irugasi neri nchirayuka oranyara ko konya abantu nege twara abantu abanke bakurikyo okirugike yakyo MP constituency Kakene tutoisa kubwatia amagendrase constituency ya Nyaribari Church asemia ketana Nyarikoba kegwita timanyiti Onyarikoba gukurikiriria ensemo ya magendro na Nyarikoba gegokoria so far tiriwe mono nandi mara bananchi na bakwa mo ego bano barigire bamanyirinya egentongirita aro korubuya yitakirige cinchuge korubuya bono ego no ba muringa bakamangana beiga ege nali abandi barakonyeke twaranga akerokende obokurumi mbwanya ko bokorekana kisemo ake bituo biriwe gwakira kikura nene baria abagotu baria kubatikana na akiri botu chini jana ko bechi basoka na belinga na bokonyoranga nduma itwose vota early education yeli gose kwena no bose me gukyaba kikuro konyora umuntu agwikaga ali bado atanto inataramwa ngamuntu kya gwakire kurunyara ko baga gwika ase egetaseni kirwe gwaka ekura otenena kwanyora kerokende babiri batatu iyo banyara ko baga kumukwanira Nyarikoba guchinchia ebirengero gwaka ase kura ndubate bado abakichukura bunabu kerokende bakogenda ase egitubyo wakekura bataramwango bagwakire kura so far rero na atari bitubyo wakachikura muna bwate birigo ibintu binezi n'abachikura resiri tukulia rero singinja abantu baito bamanyire igentongere yaje gurukwa ogoserwa abone bagocha batenena bate banganyite namwa gwakakura bakana serwa egerema wakekura yagera konyora abantu bandi banyuru wakekura sinje baganyitinga bakabaseru bamanyi wakekura so indimbiro ororo lakini nje nare gusabana abantu baito tumanyenga after elections chikura chiko ero busani mbo enderete ego twanje torosu busani koko gendera after chikura chero myaka 5 ero chimoto ya mono sana sinjo konyara libagalia kwa na amo 92 igatasenikia Andizi Television twako na iria mayande ntole no gosemerenga maiga kerokende konyara tole amachibare yobo ene no bwasio ku mwanji wa omurigire bigatasenikia Andizi Television igotole ime skuru ya Kisii High School aseboigo tukana tuko batukubaretera emo ase mali agende takoba kugendera inyora jideka chinga chinyara ko bachigo tanzania ko atokonyora amachibu anyare ko baga gochaka koretwa imigiga igakorwa ase polling station ilikuwa nekinga banyale ko bago chibeka chonsi ase obwamo na kwenekia abona omwaki ekura bwe constituency Nyaribari Church kwanyale ko kubwatia anene ekura ilikuwa nyara ko yaka na kumanyanga amachibu aye na ki agocha inangati ya mange tutaganda ko batokwariganaria koruga iga ekerobo igotora agenda ko ba atuko batebya ngagenda ko bagwatika na machibu ayekera nyara ko baga gwikaga igando nyara ko batoko semia aye eyemo ase yemo ilinde to kumanyie chisemo chonsi kurukisi county abigokorwa county eli Nyamira city meito engimenya to ko kwegusura na kwene kinga nyara ko baga gosemia aye omwanchua omurigire begetaseni igeito kia Andizi TV nyora bigo obotoyeru nabo igo banyara ko bokorekana ase chisemo achugwaka achikura ko to kabogitema mbiale ngentambe ko ene kinga tonyara ko bato goikera na kumanya amanga nyara ko bagwatika abange ba abakichukura ni banyara ko bagweso kia subonge anene chinza kia amambia na kwene kinga banyara ko bagwaka ekura yabo na gochora omurai orachiko bagakobara ase chinsemo ochonsi emyaka 5 eremotu nyora chitariki chikianda chomutenyi ogata
etano na gatatu ne chitariki kia bere chikuganywa n'abakenya abange na kwenekia ng'akero kende majyaruguru bakwira na setebe na gochora umurai uyu urachikoba gakubara ase myaka etano ere mutwe iyorabo igo chikora charero igo chianyara koba chikwenekia buna ayo maki ekura ekwanyira koba gwechorera umurai bwense ase kirugukeria ekinene nabo igo gwechorera umugavana nabo igo gwechorera umuseneta ndobwate oria umuteneri w'abangi na gose women representative nabo igo ntubwate oria okokonera umuchumbe umubungogo nabo igo MC ogo igori tukulia lero nkwanyara kobo kwenyora libagalia bene yogochora abarai batano abarajibwe kwa bagochuba gotora ase emyaka etano ere emotwe ntogende ko batogotebia nabo igo inyora ase Kesi National Polytechnic nakikere egetu ekenene ge county tallying center igego chikobage kwene kinga kiabege gotogera amachibu yogochori anene ase ensemo yobo governor ensemo yobo senator nabo igo ensemo yobo women representative ide bitu bibere bia engencho mono sana anene gotiaye ase umwaki ekura kwene kiabuna aya onze nyale kobaga gotira ayemo ase makini ga ase Kisi school nigo tubate tallying center ya constituency yenyali bali chache astogenda tukobato kumanya amange na kenyale kobaga kwateka na kwene kinga twanyale koba atokoletera ayemo ase ayemo tukotarira na ase studio yake ndokoira na inde ensemo ende nyale kobato kosemya amange nyale koba gagwateka kurwa achinsemo chonse